Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang, tơlơi khăp ing, kơmơi mơdah tơlơi yet lĕ, ruă ruê, ră anai ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi hơdip. Kâo kơnung djuai mơnuih ƀơi lŏn anai. Yua anŭn thŭn 2023 anai, tŏ kơčưm ƀiă truh laih, ƀiă abih laih, thŭn 2023 anai lĕ kơčưm nao kơ tŏ thŭn phrâo, blan phrâo mơ̆n. Kơ anăp anai, kơ tơlơi prăp met, rĭm pôl mơnuih hmâo tơlơi rŭng răng, yua mơ̆ng tơlơi hơdip bruă mă tar ƀar anih ayŏng adơi ƀuôn sang. Anŭn yơh tơlơi hơdip ta lŏn ala anai met wa, kơmơi kiăng mơtă ruă ruê kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dega ta, ta anai lĕ jing rơgao dŏ dŭm hrơi dơ̆ng abih kơ hrơi Noel, anai jing lơ 26 thŭn 2023. Dŏ dŭm hrơi dơ̆ng abih laih kơ thŭn sô tŏ anŭn thŭn phrâo. Yua anŭn mơ̆ ayŏng adơi ta dŏ pơmĭn mơ̆ hă met wa, kơ tơlơi ta dŏ kơčăng hmang mơ̆ng hlâo adih. Anŭn kâo ƀuh ră anai đa lu ayŏng adơi met wa, đa đing, đa rŭng răng, đa ƀlơ̆ng pơngăt, đa lŏm ta tơlơi lui hrah hĭ kơ bruă čang hmang. Yua anŭn mông anai tơ ta lui hrah hĭ tơlơi anŭn yơh. Mông truh. Mông anŭn đơi ta ƀuh ayŏng adơi ƀuôn sang. Hiư̆m pă lĕ kơmơi tơdah ta tui lui hrah, ƀôdah ta dŏ lui čang hmang, ta dŏ hơbĭt, dŏ hơnih, ta pô đôč ƀu hmâo hmư̆ pô adih, hmư̆ pô anai ôh. Jing tơlơi anŭn lĕ yôm kơ ană ƀuôn sang, plơi pla ta. Pơ tơdah ta lui hrah hĭ, mŭt tơpul adih, mŭt tơpul anai. Tơpul hlơi ta răng pơmă anai. Tơpul Jring Jrai Đê Bơhnar. Ta hmâo wơr ôh. Samơ̆ ta kiăng tơpul Yuan git gai ta, mông anŭn yơh rai kơ ta pô ayŏng adơi. Anŭn ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi dleh dlan hăng tơlơi mă bruă anai. Tơ kơmơi ƀuh grăp hrơi mông ayŏng adơi ƀuôn sang ah, kơ tơlơi lĕ luh kơ Yuan plư. Ih thâo laih ƀing Yuan ñu ƀu hmâo tơlơi tui ôh. Yua dah ñu tui, tui mơ̆ng đưm đă hlâo laih ayŏng adơi ƀuôn sang. Mơnit anai yua hơget lĕ ñu dŏ plư, dŏ pring, dŏ jĕ giăm, dŏ pơlir ană ƀuôn sang ta kiăng ta dŏ mbĭt kơ ñu. Laih dơ̆ng ñu mă kơ ta anai yơh, kơ tơlơi pơgăl kơđi arăng. Ñu mă kơ ta anai yơh, kiăng pơblih kơ ñu. Anŭn tơlơi anai tơdah ta ƀu thâo pơmĭn, ta ƀu thâo pơñen, ta ƀu lăng klă ôh, tơlơi anai jing tơnap tap kơ ta pô, wơ̆t ană čô, wơ̆t kơnung djuai ƀuôn sang plơi pla ta pô. Ta anăm mĭn ôh kâo ră anai kâo anai, kâo anai kâo ƀu hmâo tơlơi thâo ôh. Kâo anai lĕ ƀu hmâo tơlơi găp ôh, kâo ƀu hmâo tơlơi, ƀu djăp tơlơi arăng ôh, kâo tơki arăng. Kiăng hiăp kơ ta. Tơlơi anŭn yơh. Pap ñe ayŏng adơi ƀuôn sang. Abih bang bruă ta hơdip lŏn ala ta pô, ta ngă ta pô. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm hơget kơ tŭ yua kơ ta bang kơ arăng tơdah ta ƀu ngă ôh. Hơget kơ ta tŭ yua, tơdah ta ƀu hiăp ôh, ta brơi arăng hiăp kơ ta. Yua anŭn rơnŭk ta anai, arăng kiăng. Pô phat kơđi ñu kiăng ta hiăp ta pô. Ruă ruê ta pô, kiăng ta pô, ƀu kiăng ta pô mơ̆n. Anŭn kơmơi ruă ruê lu wơ̆t ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Arăng truh, arăng anai ngă hma, ta ngă hma mơ̆n. Arăng anai mă kan, ta mă kan mơ̆n. Arăng truh pơ Mi, ta truh pơ Mi, arăng truh pơ Kôr, truh pơ Kôr, arăng truh pơ Thái, truh pơ Thái. Yua hơget lĕ ta dŏng pơbang kơ arăng lĕ, ta pô ta ƀu ngă lĕ. Arăng hiư̆m pă arăng, arăng pô arăng nao bang kơ Mi mơ̆n. Anŭn tơlơi hơdip ta pơmĭn kơ bang kơ arăng dleh anai ñu mơak mơ̆n hă, arăng kiăng ngă pơ kơ ta. Mơ̆n mơ̆n, ƀu hmâo, dah arăng ngă pơ kơ ta, arăng hmâo ƀơ̆ng kơ arăng ngă pơ kơ ta. Anŭn yơh tơlơi ah. Ih hmâo prăk pơyơr kơ arăng, arăng thâo hiăp pơ kơ ta. Ih hmâo lŏn ala prŏng. Anŭn kah arăng thâo djru pơ kơ ih. Yua anŭn ră anai ta hiư̆m pă lĕ, sui thŭn laih, yŭn blan laih, ih ƀuh đưm đă ră hlâo ta djai lu yơh, tơ kơ mơ̆ ruă ruê lu wơ̆t. Prăng trŭn ta djai yua kơ Prăng mơ̆n. Met wa ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Mi trŭn ta djai yua kơ Mi mơ̆n. Yuan Nam trŭn ta djai yua kơ Nam mơ̆n. Yuan Bắc ră anai ta djai Yuan Bắc mơ̆n. Hiư̆m pă lĕ tơlơi pơmĭn ta ƀu mơ̆ ta ƀuh ôh tơlơi anai. Yua anŭn tŏ mơ̆ng hrơi anai, mơ̆ng anai pơ anăp. Tơlơi asăp pô anai dŏ anih ataih ƀuôn kơbưi, kiăng mơtă kơ ană ƀuôn sang met wa plơi pla ta, brơi ta mơ̆n pơñen, abih bang bruă ta mă bruă ră anai. Ƀu hmâo pô hlơi ôh kiăng mă bruă pơ kơ ta đôč đač, tơdah ta ƀu tơbiă dah hlâo ayŏng adơi ah. Arăng thâo ta mơnuih arăng tơjuă, ƀu djơ̆ arăng ƀu thâo ôh, arăng ƀuh. Ƀing ƀuôn gŭm thế giới arăng thâo lŏn ala, arăng ƀuh, arăng tơjuă ană ƀuôn sang. Ta ƀu thâo phe pô, anai dih arăng ƀuh, ƀu djơ̆ ƀu ƀuh. Samơ̆ tơlơi arăng ƀuh, arăng kiăng ngă pơ ta pô, tơdah ta ƀu pơdah ôh. Tơdah ta ƀu nao ôh. Hlơi thâo kơ ta? Hlơi či mă bruă kơ ta? Ta tơkơn kơ arăng. Rŏh ta hơnai ih thâo laih. Rŏh ta dŏ hơnai mơsĕ kyâo pơnŭ. Ñu čăt ƀơi kyâo kơčĕk răng ñu lŏm yơh. Ñu hmâo kha ñu păn yơh ih. Tơdah ta ƀu thâo pơpư̆ ôh mông anai. Anŭn tơlơi mơi bơni kơ abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang, tơdah mơi ƀu lĕ ôh kơ tơlơi mơ̆ng hlâo dih ră anai ƀu yơh. Yua ƀơi Yuan ñu huĭ ră anai, kơt ñu huĭ kơ ta. Yuan ñu huĭ kơ ta sa mơta lĕ kơt ôh. Ñu huĭ kơ ta sa mơta đôč ayŏng adơi. Ñu huĭ mrô sa, ñu huĭ kơ tơlơi pơhing. Ñu huĭ kơ ayŏng adơi plơi pla ta dŏ čăt rơngiao dih ñu huĭ. Ñu huĭ pơmă yơh. Hơnai ih ƀuh mơ̆. Hmư̆ hing hơnai ñu huĭ kơ ƀing pơthai. Tơlơi rŭng pơ anih ur krao, pơ anih lŏn čar tơpơngư, lĕ yua mơ̆ng Thái mơ̆. Ñu čŭp čur ñu lĕ. Hlâo dih ƀuh mơ̆ mơ̆ng Thái hiư̆m pă ñu lĕ yua mơ̆ng Mi dih. Nghe lời kẻ xấu nhẹ dạ cả tin ñu lĕ ih ƀuh yơh. Hmư̆ hiăp mơ̆ng Mi yơh. Anŭn ñu ur krao. Pơ anai hmư̆ mơ̆ng Mi pă, ơi khua kơ kơsor kơ djai laih. Hlơi lĕ hmư̆ lĕ. Anai lĕ hmư̆ mơ̆ng Thái dơ̆ng yơh. Ih ƀuh mơ̆. Hmư̆ nhẹ dạ cả tin, hmư̆ yơh tơlơi pơhing mơ̆ng Thái. Yơh pơčur, tơlơi blah ngă mơ̆ng Thái mơ̆. Tơlơi đuaĭ mơ̆ng anih lŏn čar tơpơngư đuaĭ pơ čar Thái kôr mơ̆ng Thái mơ̆. Ih ƀuh mơ̆ hơnai, tơlơi ih ƀuh mơ̆ng truyền thông an ninh ñu brơi, an ninh trật tự lu thông tin, Đắk Lắk ñu gửi thông tin hiư̆m pă. Lĕ ih kuing dơ̆ng yơh, ƀuôn dap yơh, lĕ khủng bố, ih ƀuh yơh. Laih dơ̆ng, ră anai brŏm kơ anai kơ ƀuh dơ̆ng hiư̆m pă, rơmah Yuan đang dơ̆ng. Truy nã aga dơ̆ng yơh, khủng bố mơ̆. Truy nã đặc biệt mơ̆. Hlâo kơ anŭn truy nã mơ̆, hlơi ñu truy nã hlâo, Ama Čăm kơ, Ama Čăm tŭ Mi sui yơh. Mă mơ̆ng 2004 dih kơ. Ñu pơdih, brŏh anai truy nã lĕ. Hơdai kơ đặc biệt soh truy nã. Lu ñu truy nã. Anŭn hơnai lĕ hmâo bruă tơlơi rŭng ƀơi anih Đắk Lắk tơ hiư̆m pă, dua boh trụ sở anai hiư̆m pă, kĕp yơh tơlơi soh. Ƀing ayŏng adơi mơi tŭ pơthai anai yơh. Ih kuing kơ pơ Mi dih, aga kơ ih ƀuh yơh. Truy nã đặc biệt mơ̆ tơ ñu anŭn. Anŭn ñu ƀu thâo dŏ ngă tah ayŏng adơi ah. Tơlơi akŏ ñu tơ̆ yơh, rơčŏng akŏ ñu tơ̆ laih. Akŏ ñu prah čai yơh, djai ƀu thâo, ƀiă ƀu thâo, hơdip ƀu thâo. Tui kơ mơi pô, mĕt wa, kâo ƀuh, kâo pô, kâo hmâo lĕ arăng ayŏng adơi ƀuôn sang ta ôh, kâo lĕ kâo pô. Mơi hmâo bơngăt sa mơta lơkơt ôh. Yua kơ hmâo bơngăt, mơi thâo pô, kâo pô thâo, kâo pô, kâo thâo, lu ayŏng adơi thâo mơsĕ mơ̆n. Mơi hmâo rŭng ôh, yua dah lŏn ala sang anŏ plơi pla ta pô, kơ ta rŭng tơ ñu. Ñu lĕ khủng bố tơ, anai tơ, khủng bố hiư̆m pă khủng bố. Yua ta nao prai pơ Hà Nội dih hă. Khủng bố ta nao prai ƀing mơnuih công ty ñu hă. Hmâo ta jing pô phŭn pô lŏn. Ñu ngă nao ƀơi anih ta tŭ juă ta mă lŏn ala. Tŭ juă ayŏng adơi ƀuôn sang ta có quyền ta ngă kơ ñu. Hiư̆m pă arăng pĕt lĕ khủng bố pơ ñu dịch kơ tơlơi pơblang pơ kơ tơlơi tlaih čun pơ pơhiăp khủng bố anŭn. Tơdah tui lŏn čar tơpơngư, mă mơ̆ng anih lŏn čar cao nguyên Đông Phần, nao pơtuh pơphao pơ Hà Nội dih. Công ty anai ƀôdah quốc hội anai quốc hội dih. Thương mại anai thương mại dih anŭn. Ană ƀuôn sang ta soh. Pơ anai mơnuih người dân bản địa yơh. Ñu tơ lĕ anŭn khủng bố hiư̆m pă. Ră anai lĕ khủng bố ta. Chính thức Đảng Cộng sản Việt Nam yơh khủng bố kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta. Anŭn yơh ta. Anŭn ih sem lăng mơ̆ng anai pơ anăp lơ 7 anai. Ta sem lăng. Hiư̆m pă arăng mă bruă ñu. Lơ 7 blan 1 thŭn 2024. Kơčưm ƀiă truh laih. Anŭn biă mă tơ ñu xử ƀing ayŏng adơi ƀuôn sang ta lĕ lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023 tơm dih. Pơtuh pơphao dua boh anih trụ sở huyện Cư Kuin pơ xã Ia Tiêu. Tui ñu lĕ găm blan 11 tơm dih yơh, ñu lĕ xử án tử hình. Laih dơ̆ng samơ̆ yơh ƀing kơ tơpul ƀing ñu yua kốt kang. Laih dơ̆ng ñu lĕ trụ sở mơ̆ng Mi. Samơ̆ ñu mă hă anai hiư̆m pă hmâo bằng chứng, ƀu hmâo ôh, jing mơ̆ng thế giới ƀu tŭ ư ôh kơ tơlơi lĕ khủng bố hiư̆m pă lĕ. Laih hmâo trụ sở mơ̆ng Mi dơ̆ng yơh, jing ñu lĕ Mi tăm yơh, tổ chức anai anai yơh. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn hă anai hiư̆m pă. Ñu ka ƀu tui xử. Hă anai lĕ dơ̆ng mă lơi kơ lu mơnuih dơ̆ng yơh. Ban điều tra kiăng mă Kuin anai, kiăng mă Aga anai, lu kiăng mă Ama Čăm anai, lu ñu kiăng mă Ơi Mut, Ơi Tuen, ñu kiăng mă yơh ñu lĕ tơ ƀing ñu anŭn, ƀuh yơh. Hiư̆m pă lĕ tui mă. Yua anŭn tơlơi ƀing Yuan anai lĕ. Dlô akŏ ñu tơhmâo tơdah. Nao ƀing ñu bị thần kinh lĕ tơ ñu. Nao Đảng Cộng sản Việt Nam anai. Ƀu hmâo nao dơ̆ng tah. Yua anŭn arăng lĕ hiư̆m pă ƀơi gih ƀu huĭ, hiư̆m pă mơi huĭ lĕ. Tơdah mơi kơ pô huĭ nao mă sang arăng kơ huĭ, nao glưh čar anai čar adih huĭ. Pơtă người dân bản địa lĕ. Hiư̆m pă lĕ ta huĭ, hlơi kơ huĭ kơ ta. Đa lĕ hiư̆m pă ƀơi gih ƀu huĭ djai, ta huĭ djai, ƀu huĭ djai, huĭ, samơ̆ hiư̆m pă. Djai kơ hmâo tơlơi găl ayŏng adơi ah. Abih bang ta dah ta huĭ hlâo dêh ta djai mơ̆n. Ta ƀu djai sơdai, tha ta djai mơ̆n. Tha ƀu djai, ruă kă djai mơ̆n. Abih bang tơlơi djai sa luč. Samơ̆ tơlơi hơdip tơlơi kơt tŭ yua kơ ta ngă, kiăng ta thâo pơkơdơ̆ng. Kiăng thâo kiă kriê sang anŏ ta pô, kiăng thâo pơgang drơi jăn ta pô. Anŭn yơh tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dêga ta. Anŭn hơnai ñu rŭng mơai hyu plư tơpul adih, tơpul adih, ñu pơkah phung hơnai, tơpul anai lĕ adih, tơpul adih, adih lĕ tơpul adih. Hiư̆m pă, arăng hmư̆ ƀơi ñu, arăng hmư̆ ƀơi ñu, khă dah ñu lĕ pô adih, pô anai tŭ. Ƀơi ayŏng adơi ƀôn sang ta, ta thâo pĕ ta. Ta anăm lăng ta ñu, ta nao ta pô, hiăp ta pô, pơdah ta pô. Anăm păng kơ arăng. Yuan ñu păng kơ Mi mơ̆n. Ƀing phung roh ñu păng kơ Mi mơ̆n. Păng Mi sa luč yua hơget ñu păng. Ñu ƀu hmâo tơlơi thâo ôh. Pơ ta hiư̆m pă ta ƀu păng kơ Mi lĕ. Ta păng kơ Yuan dơ̆ng, păng phung roh dơ̆ng. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing tơlơi čih tơlơi yet lĕ, Jrai New Free hmâo mơdah. Grăp hrơi mông kơ ană ƀôn sang ta ƀă anih ta ƀă plơi. Hŏk mơak prăp met thŭn krăp truh thŭn prăng prâo. Leh hrơi Noel kơ tơlơi rơgao ôh ñăm pih leh. Dŏ dŭm hrơi dơ̆ng pih ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing. Mơ̆ hŏk mơak tơdah ih ƀing ih hmư̆ mơi tơlơi yet lĕ ruă ruai ka ƀu tŭm nŭm ôh, rơkâo ih sem lăng, lĕ bình luận, lĕ kah pha lŭm nuih thâo mơkŏn dơ̆ng kơ ană ƀôn sang, brơi kơ čang rơmang kơ bruă ta, hmâo tŭ kơn ngă leh. Bơni abih bang.